Drobujtumi con dichename. Tumela Visegrada ko romano magazino dichen. Mesto je Armandosim. Szakoson tradíció ako műsori Csehonca, Szlovákonca, tajli lengyelonca keraszle szandujék. Agyész ando amaro anglono filmo Karol Kwiatkowski Internacional Roma Unio telalutno prezidento ando Horvato ando Jasenovac Ingerdas samundari pe palpale serimo a velamenge. Andekado koncentrációs tábori butero men mundarde le horvaticka fascisti. La diverse 2 augusto, harod vezre historia romani. Divers samudaritan. Sokana sapori. Ja v Bachtadi. Da diverse but important numer organizacjach. Ja me International Roman Union da divers ustanovinjam kaj te se kavas romenge sırp dukkanise avengre historia. Sırpkanjan da divers care pe samurdare pen. Jamu sai este te karasi te das educația o gajenge vio romenge kaj da vanai romano holocaust da vas samurdare pen. Sărpkanjan da vas jamare but dukkani historia, ale te da dukkani historia musai te se kavas amare ternenge sarpharose samare pure manushenge sarnajistura wymareły samare manushena do but obozy ando kampe sawełem isist ando buthema via Auschwitza ando Polska vida divers ando Ustica ando Chorwacja kaja but Roma nasza depeskro jipen dai pełdy nazistura. Sokama stephanał terne manushenge pałda dukkani historia. Kaja te referentackie historia i kaja te javena da sałe štete se Kanada deve sama do Uštica, do Auschwitza, do Treblinka, a do Wawerštete sale nači nas, kaj te rakirentov perspektari historia, odava se but importantno. Za but berž šipao Waver Mareben, o samurdare pen na rakirases. I da historia musajte se kava sternenge, vi one musaj duredirte rakirenda amare buti. Nice. Che lageru ura dai kote sasa amarero Ande cehitsko tem Romeo televiziovo con mediako amalsi amenge visitjari masko projekto kerel. Andek berš šel romane manuša kon sitjon lenkhatari organizacija lovengo žutimo maškarutno taj upralutno sitjarimo teresen. Aba oktoberš inkreno projekto deš taj dopaš miliovo cehitsko korona žutimo linek hatarle sitjatora. U Romeo televiziovosko filmu u projektu si kavelande ledikmatonge. Mediální a vzdělávací organizace Roma poskytuje ročně stipendium až 100 sociálně znevýhodněných studentů středních, odborných a vysokých škol. A právě tento stipendijní program vám v dnešní reportáži představíme blížeji. V podpoře jde totiž mnohem dál, než jen pomoci finančně a materiálně. Studenty podporuje i mentorsky. Pomáhají k síťování a zapojování do veřejného života, a to formou besed, kampaní, ale i třeba setkáním s prezidentem České republiky.
Stipendijní program, který vznikl v roce 2016, podpořil již 301 studentů celkem 605 stipendií v hodnotě téměř 10,5 milionů. Kromě samotného stipendia můžou studenti žádat i o proplacení učebnic, jazykové kurzy nebo nákupy dalších školních pomůcek v hodnotě 5 000 korun ročně. V budoucnosti plánuji studovat právo. Chci aktivně bojovat proti segregaci ve školách a také chci bojovat proti diskriminaci vůči Romům v České republice. Jedna kytara, jeden hlas a jeden sen. Spojovat lidi hudbou. Chtěla bych se stát letuškou a skrze hvězdy doletět ke svému cíli. Chci, aby se cíle staly realitou a sny příběhem, který jednou budu vyprávět svým dětem. Chtěla bych svým podnikatelským... Romea získává finanční prostředky pro studenty zejména ze soukromých zdrojů. V době covidu jim poskytovala i počítače, aby se mohli pravidelně účastnit online výuky. Studenti se zapojují i do kampaní na podporu tohoto stipendijního programu. Chci se stát pediatričkou, abych mohla pomáhat všem dětem bez ohledu na podmínky, ve kterých vyrůstají. Kromě samotného stipendia existuje ještě pro studenty prvních ročníků středních škol povinnost mít mentora. Mentor je člověk, student, starší student, který vlastně vede toho mladšího studenta v té jeho cestě na střední škole. Pro mnoho studentů prvních ročníků střední školy je těžké se zapojit po té základní škole do toho středoškolského procesu. Proto se snažíme, aby ti starší studenti vlastně pomáhali těm mladším a vraceli trochu do společnosti to, co získali v rámci stipendia. Já chodím, jak jsem říkal, na vysokou školu a vlastně to studium není vůbec finančně jednoduché, protože si musím obstarat různé skripta a pomůcky do školy, které jsou nákladné. A vlastně tohle stipendium mi umožní, abych ty výdaje spojené se studiem zaplatil a byl v klidu. Takže to usnadňuje trošku život a jaksi jistotu, že můžeš dostudovat i tvým rodičům? Určitě. Možná nejdůležitější a také mezi studenty nejoblíbenější součástí stipendijního programu je setkávání Baruvas. Baruvas znamená v romštině rosteme a ti lidé opravdu rostou. Vzdělávají se, poznávají se mezi sebou, vytváří vlastně takovou síť romských studentů napříč Českou, ale i Slovenskou republikou, protože spousta našich studentů, stipendistů je původně ze Slovenska a dneska studují na vlastně českých středních a vysokých školách. Já jsem velmi rád, že za těch 8 let, kdy stipendijní program funguje, jsme mohli v rámci Baruvas podpořit víc jak 500 romských studentů. Díky stipendium jsem poznala plno nových lidí na setkání Baruvas, na kterém jsem taky nabyla plno nových dovedností a zážitků. Také mi pomohlo finančně a mohla jsem si kvůli tomu pořídit různé pomůcky do školy nebo si zaplatit exkurze se školou. Od roku 2019 je součástí stipendijního programu také projekt, který se nazývá Motivační besedy na základních školách. Původně ty besedy byly realizovány pouze na základních školách v sociálně vyloučených lokalitách, nicméně jsme záhy pochopili, že to nebude stačit, že je potřeba motivovat nejenom romské studenty ke studiu, ale zároveň taky neromské žáky na těch základních školách k tomu, aby lépe vycházeli s těmi romskými žáky. Čili jsme začali trošku upravovat to prostředí na těch školách a myslím si, že se nám to daří, protože v posledních letech se nám víc a víc romských studentů do stipendijního programu hlásí právě z těch škol, kde probíhaly ty besedy. Mnohdy se mi zdá, že žáci jsou hodně demotivovaní, právě proto jsme tady, aby jsme je našimi příběhy se snažili trošku motivovat ke studiu a ukázat jim, že vzdělání je velmi důležité pro jejich život. Besedy jsou určeny primárně pro žáky 2. stupně, ale my si myslíme, že je důležité motivovat žáky už od útlého věku. Protože jdete s tím povinný školní docházky
9. třídě a vlastně nemáte žádný odborný znalosti, abyste mohli jít vykonávat nějaké povolání. Ando Romana Televízió Vosco riporto le duo farsa Sharpinjaren amare di Chimatora. Flamenco gila con Kelen banda anda due romane gitaronge basavatora tordion con andi musicanto scola sitiaren. Sote penav, le romen consition baro talento si, babezek andalende che cikeren praxo. Le sigimatora penen naidostao talento vi praxotro buja anglalte jan. Duo Farsa vzniklo, keď sa stretli dvaja učitelia hudby, rodáci zo Sabinova, a našli spoločnú vášeň pre gitarové flamenko. V 94. roku sme sa stretli na strednej umeleckej škole. Bol to november, myslím, ty si prišiel tak oneskorene. Aj na svet, aj na školu. Čiže bolo to v novembri, tam sme sa stretli. Farsa znamená v španielčine faloš alebo fraška. No hudba tohto dua bola a je vždy úprimná, plná vášne, smiechu i plaču a jej pôvod treba hľadať v klasickej gitarovej škole, ktorú obaja absolvovali. Tak sme si začali prispôsobovať veci, ktoré sme cvičili z klasiky, sme to začali prispôsobovať, začali sme tam robiť rytmy, začali sme hrať iné vyhrávky, doplňať si to všelijak a postupne sme došli k vlastnej tvorbe. No a začali sme sa navzájom doplňať. Niečo som vymyslel ja, niečo vymyslel Dušan. Doplnili sme to a vznikla z toho nejaká skladba. Hudba sa nedá povedať, toto je čiste slovenská hudba, to je veľmi ťažko tak povedať, ale tým, že my dvaja sme Rómovia, tak si myslím, že sme aj nositeľmi nejakej tej rómskej kultúry, ktorú ponúkame ľuďom a hlavne majorite, pretože naši Rómovia, oni tú svoju kultúru poznajú, oni tú svoju hudbu počúvajú, cítia, ale majorita musí byť oboznámená. Obaja učíme na hudobných školách. Už 27 rokov, mali sme aj rómskych žiakov, aj nerómskych žiakov a učíme ich vnímať tú hudbu trošku inač. Nielen tak, že počuje čardaš, tak začne skákať, ale aby tú hudbu vedel aj precítiť, aj v tom tóne, aby ten tón bol, aby tá gitara jednoducho rozprávala. Celkovo rómsky národ mne príde ako lenivý. Čo nemusím, neurobím. Nech to niekto za mňa iný. Budem sa len sťažovať, doneste mi, prineste, urobte a ja rozvalený a čakám. Bohužiaľ, ja vnímam rómske etnikum, že je také. Je lenivejšie trochu. Možno z toho, že v tej Indii je dosť horúco, tak tam človek a pod slnkom každý je taký, že lenivejší, ale tu sme v takom období a aj v tom pásme, že nemôžeme len tak vylihovať na slnku, čiže poďme makať mládež. A to im prizvukujeme. Ber tú gitaru, hraj technické cvičenia, rozťahuj tie prsty, nielen akordy, búchaj dookola, tie isté a skús niečo sám od seba, niečo nové, buď akčný, zanechaj na tomto svete kvalitnú stopu, po sebe jednoducho niečo. A nie len, že urobte za mňa, ako napríklad ten klávesový nástroj. Oslavujte. Oslavujte to, že žijete život taký, aký žijete. Že môžete dýchať, môžete chodiť po vlastných nohách, môžete vidieť, môžete počuť.
oslavujte nádych, výdych, úspechy, neúspechy, oslavujte úplne všetko, čo sa len dá a má, ale aj to, čo sa nedá a nemá. Úspechy aj neúspechy, tie nás posúvajú ďalej. Román metomenge penál Romanes Csádá, hogy támen bachtale la basavinaha, teshonen lácsó basaviben, a dziven sako dzives André Bacht, to jest Stipen. Bares ande pinjaren le muzikanto ungrico proiecto ande sos le turistengo sezoni romane muzikantura bashavenan dothem. Le muzikantonge potin othem poti. Le restaurano jive kajo traimasco muzika resen. Odik televizio vosko riporto avri avel che ande il restauranura zurales aver sarsiso godi tabit hemesko jutimo le restauranura cibirinas muzikantonge potin te potin. Ez a muzsikáló Magyarország, erre tulajdonképpen a magyar állam elkülönített 1 milliárd forintot. 150 zenekar van egész Magyarországon területén, kell ezt úgy gondolni. Ez nem csak Budapesten, hanem vidéken is vannak. Ez 4 hónapig tart, heti 4 alkalommal. Az éttermeknek annyi volt a dolguk, hogy vállalják azt, hogy heti 4 alkalmat biztosítanak a zenekaroknak. Tulajdonképpen október 13-án van az utolsó nap. De hát tulajdonképpen ez a turisztikai részéhez is van kötve, mert akkor van az a nagyobb forgalom, akkor jön több turista. És milyenek a visszhangok? Meg vannak elégedve, és hát az éttermeknek a bevétele megnőtt. Tehát sokkal jobb. Hát egy élő zene mellett azért csak jobban esik megvacsorázni, vagy meginni egy italt. Mennyi fizetése van egy résztvevő zenésznek a programból? A zenekari tagoknak 15 000 forint van egy estére, primásnak 20 000 forint. Természetesen, hogyha egy mód van rá, akkor nagyon szeretnék megcsinálni jövőre is. Téged a Márvány mennyasszonyból ismer mindenki, 30 évet muzsikáltál egy helyen. Igen. Most sajnos ezek a helyek eltűntek. Te mit gondolsz, miért tűntek el ezek a helyek? Hát először is biztos, hogy megváltozott a turizmus a Covid miatt is, de ahogy én látom, nagyon sok helyen ugye hiába, hogy nagy neve van annak az étteremnek, vagy annak a bárminek, és vannak olyan emberek, szerintem, akik nem azt követik, amit a régiek követtek, nem az a vendéglátás már. Hát ez is közrejátszik, mondjuk, hogy a magyar vendég sajnos az nem minden esetben engedheti meg magának azt, hogy elmenjen egy étterembe, és megvacsorázzon, és zenét hallgasson. Szegényebbek a külföldi turisták is, akik ide jönnek. Így is lehet mondani. Tapasztalod ezt? Így is lehet mondani, attól függ, honnan nézzük. Ha innen nézzük, akkor azt mondjuk, hogy szegényebbek, de azt is mondhatjuk, hogy mi sokkal drágábbak lettünk Magyarország, mert valamikor ide volt érdemes eljönni, mert a negyedárból megvolt itt minden, mint ami külföldön. Szóval egész magasak az árak itt nálunk azért. És hát a külföldiek is, mióta volt ez a Covid, azóta sokkal jobban meggondolják, hogy mire adnak ki pénzt. Változott, de azért még mindig megvan az, hogy én a cigányzenéről beszélek, az a tisztelet, az a szeretet, az a rácsodálkozás, mert nagyon szeretik. Nekik ez egy ismeretlen, de most már nyugodtan mondhatom, hogy itt Magyarországon is kezd ismeretlen lenni, mert itt is rácsodálkoznak, mert a fiatalok alig ismerik, mert ugye hát az én világomban még régebben minden étteremben volt cigányzene, minden szállodában volt cigányzene. Van sajnos olyan magyar gyerek, aki nem ismeri a cimbalmot. Ez a muzsikáló Magyarország is például arra volt jó, hogy legalább megismerik a cimbalmot, már ahol van.
Nekünk egy csodaszép teraszunk nyílik a Hunyadi udvarra, a Mátyás kútra, és általában a srácok a teraszon szoktak játszani, nyilván idő függvényében, nagy meleg, zuhogó esőben természetesen nem. És gyakorlatilag nem csak a bent lévő vendégek, hanem a terasz előtt megálló, elsétáló vendégek is élvezik ezt a szolgáltatást, megállnak, tapsolnak, videóznak, tehát gyakorlatilag ki van terjesztve a tér területére is ez a szolgáltatás. Aztán egy részük bejön, egy részük meg nem jön be. Hogyha nem lenne ez a program, a saját erőből az étterem tudna finanszírozni egy 4 tagú cigányzenekart? Én azt gondolom, hogy egy 4 tagú cigányzenekart heti 5 alkalommal nem tudnánk finanszírozni. Ön, mint vendéglátós szakember, hogyan látja a jövőt? Tehát ismerjük a múltat, ahol több száz kávéház, étterem Budapesten, cigányzenével, és mi lesz a jövő? Az a Covid időszak azért egy kicsit megtisztította ezt a piacot, és akik életben maradtak, talpon maradtak, azok csak azért maradtak talpon, mert hisznek abban, amit csinálnak. Ha mi hiszünk a gulyáslevesben, meg hiszünk a magyar cigányzenében, akkor ezek a vállalkozások fognak tudni működni. Tehát mindenki hallja a televízióban, hogy a vendéglátóhelyek bajban vannak. Ugye volt a rezsiemelés, ezt önök hogyan látják? Én úgy fogalmaznék inkább, hogy nem bajban vannak, hanem nehéz megoldani azt, hogy egy étterem profitábilisan működjön, mert iszonyatosan magas a költségszerkezet, tehát nem azért ennyibe kerül egy étel, meg nem azért ennyi egy szolgáltatás, mert a vendéglátósoknak azon borzasztó nagy hasznuk van, hanem az alatta lévő költségeket folyamatosan tolják felfelé. Én azt gondolom, hogy ezek a programok életben tartják ezt a szellemiséget, és akkor itt kell a másik oldal, aki hisz ebben és részt vesz ezeken a programokon. Aztán reméljük, hogy egyszer eljutunk arra a szintre, hogy akár én is itt ezen a helyen azt tudjam mondani, hogy heti 5 alkalommal ki tudunk fizetni egy állandó cigányzenekart. Tume la Visegrada Romano magazino di Cline. Neve magazino sa Palaic Shona Vasa, Devlesa.